Национ чиныгдоны байгом регионы хсӕн форум «Театр плюс школа. Точки роста». Проекты архайдыл цӕуы ӕртӕ азы. Республикӕйы йӕ расидтысты фыццаг хатт. Мадзалы аразджытӕ Уӕрӕсейы сылгоймӕгты цӕдис, Мӕскуыйы паддзахадон педагогон университетимӕ иумӕ. Лекцитӕ ӕмӕ семинартӕ бацӕттӕ кодтой театралон педагогикӕйы раззагдӕр специалисттӕ. Се хсӕн Галина Федосеева, Татьяна Климова, Юлия Рыбакова, Александра Никитина. Форумы ис 200 архайӕгӕй фылдӕр, ахӕсдзӕн дыууынӕм октябры онг. На самом деле вот эти инновационные методики театральной педагогики, они востребованы. Потому что сегодня с нынешним поколением надо разговаривать по-другому. Сегодня не может работать модель «я учитель, ты ученик». Сегодня модель должна работать, мы учимся друг у друга, понимаем ребенка, слышим ребенка. Вот это вот все предполагает вот эта уникальная методика. Ӕрбацыдысты нӕм Мӕскуыйы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ, дыууӕсӕдӕ архайӕджы дзы кусы. Абон райдайдзысты ахуыр кӕнын, стӕй фондз боны цӕудзӕн нӕ форум.